Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшараҿы». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 167-ҩык. Урҭ рахьтә 75-ҩык акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоуп 151-ҩык. Урҭ рахьынтә 19-ҩык рҭагылазаашьа уадаҩуп. Иааидкыланы ҳтәылаҿы акоронавирус 1590-ҩык ирыхьхьеит. 590-ҩык рҽырхәышәтәхьеит. Аоперативтә штаб ҳуааԥсыра рахь ааԥхьара ҟанаҵоит, иахәҭоу аԥҟаррақәа ирықәныҟәаларц. Ачымазара зыхьны Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭарҵо рхыԥхьаӡара иацлоит. Аҭыԥантәи аҳақьымцәа рыцхырааразы Аԥсныҟа иааит Башкириантәи аспециалистцәа. Уаҟа иҟоу аҭагылазаашьа ҷыдала ахылаԥшра аиҭоит аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа. Агәабзиарахьчара аминистр лассы-лассы агоспиталь даҭаауеит, иагу, иабзоу аилкааразы. Убас еиԥш иҟоу агәаҭарақәа ирылахәын ҳҭыхратә гәыԥ. Шәаахәаԥш уаантәи ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Иахьазы ҳтәыла иахьаҵанакуа Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿоуп акоронавирустә ҿкы злаҽны иҟоу ахәышәтәра иахьахысуа. Есыҽны арахь иаарго апациентцәа рхыԥхьаӡара иацлоит. Урҭ изыхәҭоу амедицинатә цхыраара рыҭаразы араҟа аус зуа аҳақьымцәа ирылшо зегь ҟарҵоит. Ҳазҭагылоу аамҭазы агоспиталь аҿы ишьҭоуп 150-ҩык инареиҳаны ачымазцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп хҩык ахәыҷқәагьы. Ахәышәтәырҭаҿы аус руеит аҭыԥантәи, иара убас Башкириантәи иааны иҟоу фҩык аҳақьымцәа. Ковид-центр аҿы иҟоу хамеигӡарак ҟамҵакәа ачымазцәа рыхәышәтәра иаҿу аҳақьымцәа аҿарацәагьы ыҟоуп. Урҭ дыруаӡәкуп Асҭан Габлиа. Арԥыс иҳәоит аҭагылазаашьа шыуадаҩхаз аниба, ишиӡбаз агоспиталь аҿы аусура. Сара шьымҭан саауеит абра абольница аҟны, сҽааилаҳәаны ишаҭаху акомбинезон рызегь ҳшәҵаны обход аасҵоит. Обход ахьыҟасҵо рызегь сразҵаауеит, ргәабзиара шаау, рымцашоура збау, рхәы рыхьума, аҳауа рызхо, ирзымхо. Априбор сымоуп, убри априборла игәасҭоит насыщение кислородом организм. Игәаҳҭоит анализқәа зеиԥшроу. Абри сышьымҭан обход ахьыҟасҵо красная зона изышьҭоу ҳауп. Ауаа даараӡа ирацәоуп ишьҭоу, персонал иҳамоу ҳаидгыланы аицхырааны аус ҳауеит, аха иахьатәи аамҭалаз ажәлар хәыҷык рҽаанырмкылар, абри ачарақәа аҟаҵара хәыҷык ицәгьахоит. Избанзар, распространение ҳәа изышьҭоу ирацәаны ицоит, ирласны. Иҳәатәуп, аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аамҭазы акамера ахь ацәажәара мап ацәызкыз аҳақьымцәагьы шыҟаз. Иубаратәы иҟан амедицинатә персонал ахаҭарнакцәа акырӡа иааԥсаны ишыҟоу, аха ус шакәугьы, дара рзанааҭтә уалԥшьа анагӡара ишаҿу. Ачымазцәа злархәышәтәуа ахәшәқәа рзы аиҵахарақәа ыҟаӡам ҳәа азгәарҭоит ҳтәыла агәабзиарахьчара аминистрра ахаҭарнакцәа. Ачымазаҩцәа ишьҭоу, ирҭаху рыхәшәқәа зегьы ара иҟоуп. Иара ари ковид ачымазара ахәшәтәразы иазку акәымкәа, егьыс дара ачымазаҩцәа ахәшәтәырҭаҿы иааиуа иҟоуп ашьақар чымазара змоу, агипертониа змоу, егьырҭ ачымазаҩқәа, убырҭгьы нас иаҭахула, абри ахәшәтәырҭаҿы иааиз зегьы хәшәыла еиқәыршәоуп. Иахьатәи аамҭазыҳәан аиҵахара ахәшәқәа рганахьала иҟаӡам. Есымчыбжьы ахәшәтәырҭа аԥҭека аиҳабы ҩынтә данҩеиуа, хынтә данҩеиуа, ҳгәабзиарахьчара аминистрраҿы, нас, заанаҵы азаиавкақәа илышьҭоит, убри рзаиавкақәа инрықәыршәаны, иҟоу зегьы еиқәыршәаны арахь иааҳашьҭоит. Иахьа, нас, хәшәыла, егьырҭ иаҭахқәоу зегьы маругақәа ҳҳәынҭқар иҟанаҵоит ҳбиуџьет аҟынтәи. Ахәышәтәырҭаҿы иазгәаҭоуп акислород апациентцәа рахь иназышьҭуа иаку асистема алагалара. И в соответствии с указанием президента, вот, Министерство финансов нас сегодня профинансировало по части централизации, вот, подачи кислорода. Мы уже отработали этот контракт. Люди буквально завтра готовы приступить уже к работе. То есть они произведут закуп необходимых расходных материалов. Мы подведём их в каждую палату реанимации. Ишьақәыргылоу аграфик инақәыршәаны, аҭыԥантәи аҳақьымцәа агоспиталь аҿы аус руеит мчыбжьык, анаҩс даҽа мчыбжьык ахыԥхьакра ицоит. Иазгәаҭатәуп ачымазцәа рхыԥхьаӡара иахьацло иахҟьаны амедеҳәшьцәеи асанитаркацәеи шырзымхо. Иҳәатәуп иара убас Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра ҳауаажәлар рахь ааԥхьара шыҟанаҵахьоу, Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы аволонтиорцәа рыцхыраара шаҭаху, аха уи аус зыбжьы ақәзыргаз маҷхеит. Иахьатәи аамҭалазы образование змоу, абри астудентцәа роума абри са исеиԥшу, Абра иааны иҳадгылан иҳацхраар мап ҳҳәаӡом, ҳрыҳәоит. Абра ираҳауа, аӡәы ираҳауазар, ацхыраара ҳҭахуп, шәааи, мап ҳкӡом. Аҭыԥқәа ҳамоуп, ҳаидгыланы ҳаицхырааны аус ҳауоит. Усоуп аус шызуа, абра сааит, Шамба Хаџьаҭ Ливарсович ҳәа ҳбольница аиҳабы аҿы аҵара сҵоит, аха сшәыцхраар сҭахуп, џьанапык ишәҭахозар сҳәан, сыдикылеит. Атерапевтцәа иӷәӷәақәоу даара исыдгылоуп, исыцхраауеит, саргьы сразҵаауеит. Сара саагылар сҭахуп, абри аҵара ахьысҵо уажә дистанционно исымоуп. Иахьынӡасымоу саазар сҭахуп, срыцхраар сҭахуп абра аҳақьымцәа. Егьыс сара ҩымчыбжь еиҳангьы сауп аус зуеижьҭеи. Агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Ҵахнакиа иазгәеиҭеит араионтә хәышәтәырҭақәа рҿы ачымазцәа рыхәҭак рыдкыларазы аҭыԥқәа разырхиаразы аусурақәа шцо. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аԥыза-министр акоронавирустә чымазара ауааԥсыра рацәыхьчаразы акоординациатә штаб ахада Александр Анқәаб ҳтәыла ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟаиҵеит. Уаҟа иазгәаҭоуп. Ишыжәдыруа еиԥш, аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз ақәҵарала, жьҭаарамза 5 инаркны иазгәаҭоуп аԥкрақәа ралагалара. Аҵыхәтәантәи аамҭазы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа ахьыуадаҩхаз инамаданы ҩаԥхьа урҭ рахь ҳаиҭахынҳәроуп. Есыҽны 30-ҩык инадыркны 70-ҩык рҟынӡа рхыԥхьаӡара наӡоит ачымазара зыхьуа. Убри аан акурорттә аамҭа макьанагьы ихыркәшам. Ҳтәылахь аԥсшьацәа шаац иаауеит. Астатистика излаҳәо ала, иааидкыланы аҭагылазаашьа уадаҩӡоуп ҳәа азгәаҳамҭозаргьы, уи хырҩа аҳамҭароуп. Агәабзиарахьчара аминистрра иалшо зегьы шыҟанаҵогьы, аҳақьымцәа рхы ишамеигӡогьы, авирус аҿагылара уадаҩуп. Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистрра ацхыраара шыҟанаҵогьы, ачымазцәа рхыԥхьаӡара иахьацло азы ҳамчқәа азымхар ҟалоит. Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭа аҭыԥантәиқәа реиԥш, егьырҭ ахәышәтәырҭақәа рҟынтәи аҳақьымцәагьы аусура иаҿуп. Убас ишыҟоугьы, амедицина аусзуҩцәа рҭагылазаашьа уадаҩуп. Уахгьы-ҽынгьы имтәа-имыцәа ачымазцәа ргәабзиаразы ақәԥара иаҿуп. Аиҳараӡакгьы аҵыхәтәантәи аамҭазы ачымазараҿк алаҵәара зыхҟьаз амзызқәа иреиуоуп ауаа рацәа злахәны имҩаԥгахо алахьеиқәратә мшқәеи ачарақәеи роуп. Аҳәара иҟаҳҵо здызкыло шыҟоугьы, иҟоуп агәынамӡара аазырԥшуа. Иааҟаҳҵо зегьы ауаҩы игәабзиара аиқәырхара иазкызароуп. Ауааԥсыра, шәышҟа аҳәара ҟаҳҵоит, аҽынкылара аашәырԥшырц, аҭагылазаашьа еицәамхарц азы. Абас аҳәоит аԥыза-министр Александр Анқәаб иҟаиҵаз ааԥхьараҿы. Аҿкчымазара иахҟьаны ҳҭнықалақь аҿы ҩ-школк акарантин ахь ишьҭуп. Иааидкыланы атәылаҿы хәышколк аус руӡом, иара убриаҟара ахәыҷбаҳчақәагьы. Аспециалистцәа ишазгәарҭо ала, еиҳаракгьы аҭагылазаашьа ахьыуадаҩу аҳҭнықалақь аҟноуп. Аҵаратә процесс ахьаанкылам ашколқәа ракәзар аус руеит, аха убраҟагьы иҟоуп иадыркыз аклассқәагьы. Аҳҭнықалақь ашколқәа рҿы иҟоу аҭагылазаашьа аилкаара лҽазылшәеит ҳкорреспондент Алика Ҭраԥшьԥҳа. Ҩымчыбжь ҵуеит Баграт Шьынқәба ихьӡ зху актәи абжьаратә школ акарантин ҳәа иаркуижьҭеи. Араҟа акоронавирус чымазара зыхьыз рыбжьара иҟоуп арҵаҩцәа, иара убас аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа. Арҵаҩы Ельза Кәыҵниаԥҳа ишҳалҳәаз ала, аҵара шықәса алагамҭазы ашкол ахь иаауаз аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара рацәан, аха ҩымчыбжь рнаҩс аҭагылазаашьа акыр аҽаԥсахит, аҿкы чымазара зыхьыз ҟалеит. Урҭ аклассқәа акарантин ахь ирышьҭит, аха аҭаацәа шәаны згәы бзиазгьы ашкол ахь раашьҭра иаҟәыҵит. Убри аҟнытә есыҽны ашкол аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара агхара иаҿын. Анаҩс иӡбан ашкол аамҭала аркра. Аиҳабыратәи аклассқәа рылоуп ҳшалагаз еиҳарак, аԥхьа идыркит аабатәи акласс, нас ахәыҷқәа акласс аҩнынтә иаазгаз дууп, ара арҵаҩцәеи дареи, нас реимадара иахҟьаны ичмазаҩхеит убыс. Убри иақәыршәаны ахәыҷқәа раарагьы маҷха иалагеит, еиҳарак измыхьуа ыҟазаргьы иацәшәон аҭаацәагьы. Ҳҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз ашкол аҟны арыцқьарақәа ирҿын. Асанитартә-епидемиологиатә усбарҭа аспециалистцәа акласстә уадақәеи акоридорқәеи рҟны иҷыдоу апрепаратқәа рыла адезинфекциа мҩаԥыргон. Абри аамҭазы ашкол аҿы иҟаз арҵаҩцәа излаҳарҳәаз ала, ашәахьа жьҭаарамза 5 инаркны ашкол аусура хацнаркуеит. Убри аҟнытә иааит ркласстә уадақәа реилыргаразы. Ҩымчыбжь акарантин аҿы иҟоу аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи аимадара рыбжьоуп. Џьоукы онлаинла аурокқәа мҩаԥыргон, даҽа џьоукы аҩныҟатәи адҵақәа ҭелла ирзынарышьҭуан. Аха арҵаҩцәа ишазгәарҭо ала, ас еиԥш аԥышәа акыр ауадаҩрақәа ацуп, зегьы атехника ахьрымам иахҟьаны. Ахәыҷқәа ҩымчыбжь аҩны ҳаҟанаҵы, онлайн ала зегьы ус рзуҵоӡом, избанзар атехника азыҳәан ахәыҷқәа аӡәгьы дманшәалаӡам. А WhatsApp ҳәа ак ҳамоуп, убри а WhatsApp ала ҳаимадоуп. адҵақәа рысҭоит, иаарышьҭуеит, аха нас уи шәышәдыруеит, џьабаа иамоу, избанзар уи нас иузынагӡаӡом WhatsApp ала аурокқәа рааҵара даара иацәыцәгьоуп. Аԥхьарақәа раҳҭоит, нас уажәы аматематикеи аԥсуа бызшәеи онлайн ҳасабла ҟаҵашьа амаӡам, атема ҿыцқәа даара ирацәоуп. Аԥхьарақәа, нас ҿырҳәалатәи усурақәа мҩаԥаҳгоит. Аиҳабыратә классқәа рҿы иҟоуп аӡӷабцәа, нас Zoom алагьы аус еицыруеит, егьиуеит. Нас убригьы изыхҟьо, шәымбои, еиҳарак атехника. Зегьы ирымазароуп. Онлайн анааҳарт, хәыҷи дуи, аҭаацәа рҿы хҩык аазаргьы, рыхҩыкгьы ирымазароуп, мамзар аус ушьа амаӡам. Абри аҩыза аҭагылазаашьа ыҟоуп аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿгьы. Араҟагьы аҵара апроцесс аангылоуп акоронавирус чымазара иахҟьаны. Аҟәа ақалақь аҵара усбарҭа излаанацҳауа ала, уажәазы аԥшьбатәи абжьаратә школ аҟны фҩык арҵаҩцәа акоронавирус чымазара рымоуп. Ахәыҷқәа рыбжьарагьы иҟоуп ари аҿкы чымазара зцәа иалоу. Ашкол аҟны аҵара апроцесс хацыркра азԥхьагәаҭоуп жьҭаара 12 рзы. Анаҩс ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи 10-тәи абжьаратә ашьхаруаа рышкол. Араҟа аҵаратә процесс аанкылаӡам. Асанитартә-епидемиологиатә усбарҭа иҟанаҵаз адҵала ахәыҷқәеи арҵаҩцәеи ршәаҭадаразы аурокқәа раамҭа дыркьаҿит. Ахәыҷқәа аҵарахьы ҩ-сменакны иныҟәоит. Ашьыжь акласс аҟны иҩналаанӡа ршоура ршәоит, антисептикқәа рыла рнапқәа дрыцқьоит. Акласстә уадақәа лассы-лассы еилдыргоит, аҳауа цқьа ҩнадырсуеит. Ашкол анапхгара ишазгәарҭо ала, аҵарахьы иаауа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара агхара иаҿуп. Уажәы самоизоляциа ҳәа акарантин ахь рхала иҟоу ԥшь-класск ҳамоуп. Иҟоуп аиҵбыратәи аклассқәа, иҟоуп аиҳабыратәи аклассқәа. Акарантин ацара изыхҟьаз убри ауп, аҭаацәараҿы аӡәы дычмазаҩхазар, ахәыҷы дааӡом. Уи дыҟам, лҭаацәа чмазаҩуп ҳәа ианраҳалак, аҭаацәа егьырҭ акласс иалахәу ишәаны иаарышьҭӡом. Ҳара иаразнакала ианҳаҳалак, абас ахәыҷыҵәҟьа дычмазаҩханы абра дааӡом ҳәа, акласс иаразнакала иркны, иара адезинфекциа акласс аҿы иҟаҵаны, амаҭәарқәа иҳамоуп, иаҳзааргеит, иҳамоуп антисептикқәа. Егьи абжьара ҳара уажәы рыцҳарас иҳамоу, ахәыҷқәа ихымаауа, имаҷны иахьыҟоу, аԥхьаҟа апрограмма ҳазцаӡом. Аха ҳгәы иалоуп ахәыҷқәа ичмазаҩымкәа аҩны иҟаны, ари карантин ҳасабла акәымкәа, адәахьы иаҳбоит, апарк аҿы иаҳбоит, аԥшаҳәаҿы иаҳбоит, даҽаџьара иаҳбоит, ашкол аҿы иацәшәоит. Аабатәи В акласс аҟны аҵара рҵоит 31-ҩык аҵаҩцәа, аха иахьа ашкол ахь иааит быжьҩык. Дара ишазгәарҭо ала, рҭаацәа шәоит ашкол ахь раашьҭра, аха апрограмма бжьырмыжьырц азы аҽа цәыхьчагатә маҭәашьарқәа рхы иадырхәоит. Мариа Џьапуаԥҳа дыруаӡәкуп акоронавирус чымазара зхызгахьоу. Ҳара ҳшәоит, аха ашкол ахь ҳцоит аҵара ҳҵарц, антисептикла ҳнапқәа ҳрыцқьоит. Сара схаҭа исхызгахьеит, аха снеиуеит ашкол ахь, уажәы сшәоит хәыҷӡак. Иури Воронов ихьӡ зху Аҟәатәи ахԥатәи абжьаратә школ акәзар, акарантин ахь аиҵбыратәи аклассқәа мчыбжьык ҳәа ирышьҭит, аӡәык-ҩыџьак арҵаҩцәа ахьычмазаҩхаз аҟнытә. Аиҳабыратә классқәа рҟны аҵара процесс аанкылаӡам. Аҭаацәа ишаны ахәыҷқәа ахьаарымшьҭуа аӡәык-ҩыџьакгьы ыҟоуп, аха урҭ акласс аҿы аус зуа акласс анапхгаҩцәеи дареи еимадоуп есымша. Аӡәык-ҩыџьак агуп, хымԥада, аха 10-ҩык агны, 15-ҩык агны ус еиԥш иааӡам. Уажә сара аурокқәа сымоуп 18-ҩык ахьыҟоу, фҩык агуп, хҩык агуп, хәҩык агуп, убас мацара ицоит, иҟоуп еиҳау аклассқәагьы. Аҭагылазаашьа ҳахәаԥшны, ари ҳшазныҟәо, ҩыџьа-хҩык тәоуп, ҳаурок аӡәгьы имҩаԥигаӡом, иаҳа еиҳауп иааиуа, имааиуа рыцҳауп. Цәыббра 25 инаркны Аҟәа ақалақь Ахадара аҿари аспорти русқәа рзы адепартамент ҩымчыбжь ҳәа иааннакылеит аҳҭнықалақь иаҵанакуа аспорт секциақәа русура. Ари аҩыза адҵа ҟаиҵеит аҳҭнықалақь ахада Беслан Ешба. Ара асекциақәа, 16 секциа ҳамоуп, урҭ ирҭаауеит ашкол хәыҷқәа. Еиуеиԥшым ашколқәа рҿы ишаҳдыруа еиԥш акарантин рылаҳәан, убырҭ иазыҳәан ҳаргьы ари ақәҵара ҳацныҟәоит, ҳаргьы иаанаҳкылеит ҳаспорт школқәа русура. Иара убас иҳаман еиуеиԥшым аицлабрақәа, жәларбжьаратәи аицлабрақәа ара Аҟәа имҩаԥаҳгоз абри аныҳәақәа ирызкны, урҭгьы уажәы иаҳзымҩаԥгаӡом. Атәыла ахада иҟаиҵаз ақәҵарала, жьҭаара 5 инаркны иалагалахоит еиуеиԥшым аԥкрақәа акоронавирус чымазара аҽацәыхьчаразы. Уи ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи русура иахьынӡаныԥшуа аамҭа иаҳнарбоит. Алика Ҭрыԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Бжьаратәла мышкы иалагӡаны атест гәаҭара иахысуеит 200-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра. Зегь раԥхьаӡагьы агәаҭарақәа ирыхрыжьуа авирус асимптомқәа змоуеи ачымазцәа ирыҿцаауази роуп. Атест системақәа зегьы еизыргоит Абак лабораториаҿы. Алаборантцәа мышкала 200 гәаҭара иреиҳаны ирзымҩаԥгаӡом. Урҭ аус рыдулара 10 сааҭк иреиҵамкәан иадхалоит. Иахьатәи аамҭазы аҭагылазаашьа еиҳа иуадаҩуп ҳәа иԥхьаӡоуп Аҟәа. Аҳақьымцәа рус армариазы иазԥхьагәаҭаны ирымоуп ковид-блокқәа раартра. Уа ирыдыркылалоит ачымазара асимптомқәа змоу зегьы. Атест аҭак аниоулак, ауаҩы агәабзиара зынӡаск иԥсыҽзар, Гәдоуҭатәи агоспиталь ахь ддәықәырҵоит. Еиҳа имарианы изхызго аҩны даанхоит. Ари атема инарҭбааны иалацәажәоит амҽыша адырраҭара амчыбжь азы ишәыдаагало анҵамҭаҿы. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Ҳазну ашықәс жәымз ирылагӡаны абиуџьет анагӡашьа иалацәажәеит аминистрцәа реилазаараҿы. Аԥыза-министр Александр Анқәаб, саҭамыз, аԥыза-министр Александр Анқәаб имҩаԥигаз аилацәажәара иалахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба, ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистр Даур Кәырмазиа, аҳазалхратә еилакы ахантәаҩы Гәырам Инаԥшьба. Излеилкаахаз ала, ҳазну ашықәс аџьарныҳәамза инаркны атәыла абиуџьет иаланагалеит 5 миллиардки 404 миллион мааҭ. Ари миллиардки 315 миллион мааҭ рыла еиҵоуп иазгәаҭаз аасҭа. Аилацәажәараҿы афинансқәа рминистр, иара убас аиҳабыра рхантәаҩы изеиҭеиҳәеит 2021 шықәсазтәи абиуџьет апроект аус адулашьа шымҩаԥысуа. Владимир Делба ишазгәеиҭаз ала, абиуџьет шьаҭас иазыҟаҵахоит заанаҵтәи азԥхьагәаҭарақәа. Ҳасаб рзоухоит иҳаҩсыз ашықәсқәа рзы абиуџьет анагӡара иазку аҳасабырбақәа. Иара убас хшыҩзышьҭра рзыҟаҵахоит акоронавирус инамаданы аекономикатә еиҭакрақәа. Ҳаиасуеит егьырҭ ажәабжьқәа рахь. 28 шықәса раԥхьа жьҭаарамза 2 рзы ҳаԥсуа архәҭақәа Гагра ахырхарҭала ажәылара иалагеит. Акыр ишыуадаҩызгьы ҳаибашьцәа ирылшеит Гагра ақалақь рнапахьы аагара. Жьҭаара 6 рзы Ԥсоу аҳәааҿы иахадыргылеит аԥсуа бираҟ. Ари ҳауаажәлари ҳаибашьцәеи акыр ргәы шьҭызхыз раԥхьатәи иааиран шықәсык инацны ицоз аибашьраҿы. 1992 шықәса рзы ахысрақәа раанкыларазы Москватәи аиқәышаҳаҭра аԥҟарақәа шеиларгац еиларгон ақырҭқәа. Убри азоуп Аԥсны анапхгара Гагра ақалақьи араиони рхрақәиҭтәразы ажәылара еиҿырымкаар ԥсыхәа зыҟамлаз. Уи аамҭазы Қырҭтәыла архәҭақәа ари араион аҟны акыр рыҽдырӷәӷәахьан. Убри анаҩсгьы бџьарлеи џьаԥҳанылеи аруааи рыла ибзиан еибыҭан, ахархәара рзыруан аибашьыгатә ҳаирпланқәеи авертолиотқәеи. Аԥсуаа жәылон ахырхарҭақәа хԥа рыла, аӷа аҿагылара ӷәӷәа шыҟаиҵозгьы, урҭ ирылшеит раԥхьатәи ихырӷәӷәарҭақәа раанкылара, аха шьаҿацыԥхьаӡа ахымца иалсны ԥхьаҟа инаскьалар акәын. Шәыхьӡы? Жора. Анана инходыз? Анабу. Арарат. Абра сышьҭахь Дермануп инхон. Абри аҩны, абри аҩны. Ари Лиова. Уажәы ҩымз раахижьҭеи арахь уажәы дышәмааиӡаци? Абри уаха ҳааит. Шәгәы шԥаҟоу? Сгәы шԥаҟоу, нас иҟасҵо? Иҟасҵараны иҟоу, иара гылап, ӡамцқәа, и всё. Аҷкәынцәа ба? Аҷкәынцәа передовой ахьоуп. Изыԥшыз шьаамбеи? Ҳашьцәа ҳаснагь ҳрышьҭан. Сидеть нельзя! Сидеть нельзя! Пошли! Бандиты, которые пришли в Абхазию, мы всех прогоним отсюда. Ни один абхазец и все наши братья, которые пришли сюда воевать за нашу землю, до последней капли крови будет воевать. Так что пускай они знают, что мы никогда не сдадимся на нашей земле. Мы их всех уничтожим, всех. Ни один отсюда живым не уйдёт. Если будут уходить, только в гробах все будут уходить. На сегодняшний час какая обстановка? Сейчас мы уже почти Гагру взяли. Вокзал. Прямо к вокзалу уже подошли. И хотим дальше продвигаться. Они все бегут, эти негодяи. Так что они до конца будут бежать. А бежать им некуда будет. Всё, брат, я извиняюсь. Идём в бой. Давайте последний, вот так, давай. Ажәылара раԥхьатәи амш аҽны аԥсуаа ирылшеит Гагра ақалақь мрагыларахьтәи ахәҭаҟынӡа анеира. Убри аан урҭ ацәыӡ дуқәа рыман, аидысларақәа рҿы фырхаҵарала иҭахон аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Уи аҽны ашьыбжьышьҭахь аԥсуа телехәаԥшра аоператор Анзор Кәарҷелиа аӷа ихымца игәаҵӷаҿ наҵәеит. Аԥсуааи урҭ ирыцхраарц хатә гәаԥхарала арахь иааз аибашьцәеи иаҳа-иаҳа ԥхьаҟа иҩаскьон. Ашьха Ҟарабах ицо аидысларақәа инарымаданы, Аԥсны Жәлар Реизара аҳәамҭа ҟанаҵеит. Уаҟа излаҳәо ала, ареспублика Арцах ишьақәгылаз аҭагылазаашьа алацәажәаразы аиҿцәажәарақәа ирылагатәуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Урҭ рымҩаԥгаразы Аҟәа ақалақь рхы иадырхәарц ирыдыргалоит. Аҳәамҭаҿы инаҵшьны иазгәаҭоуп Ашьха Ҟарабахтәи аидысларақәа аҳәаақәа рыҽдырҭбаарц шалшо, убри аан Аҩадатәи Кавказ зегьы ашәарҭара ишҭагылоу. Аԥсны Жәлар Реизара еиҿагылоу аганқәа рахь аԥхьара ҟанаҵоит иаарласны аиҿахысрақәа аанкыланы аиҿцәажәарақәа рахь ииасырц. Жәлар Реизара иара убас адунеитәи еилазаареи, аҳәынҭқаррақәа рхадацәеи, жәларбжьаратәи аиҿкаарақәеи рахь аԥхьара ҟарҵоит иҟоу аҭагылазаашьа аҭышәынтәаларазы иахәҭоу аусқәа рыдыркыларц. Усура ҳәа Аԥсны иаан иҟоу аҳәаанырцәтәи атәылауаа рыҩныҟа изыхынҳәуам. 400-ҩык Узбекистан атәылауаа ари апроблема аӡбара иазыԥшуп. Ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа ҟалеит апандемиа аамҭазы Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿы иалагалаз аԥкрақәа ирыхҟьаны. Уи аӡбаразы Аԥсни Урыстәылеи адәныҟатәи русқәа рминистррақәа аиҿцәажәарақәа мҩаԥыргоит. Урҭ рылҵшәақәас иаарышьҭуа, уи аамҭазы аҳәаанырцәтәи атәылауаа уадаҩрақәас ирызцәырҵуа иазкуп анаҩстәи ҳанҵамҭа. Ачымазара ковид 19 ахҟьаны атәылақәа рҳәаа адыркуа ианалага хәажәкырамзазы Ԥсоутәи аркын. Нанҳәамзазы Аԥсни Урыстәылеи Лугансктәи, Донецктәи рреспубликақәа ртәылауаа рзы Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа ахысра азин ҟалеит. Егьырҭ атәылауаа Узбекистан, Таџьықстан, Киргизиа, Ермантәыла, Ҭырқәтәыла, Украина уҳәа атәылақәа рзы ишаркыц иаанхоит. Убри аамҭазы Аԥсныҟа аусура ҳәа иааны иҟоу аҳәаанырцәтәи атәылауаа ари аамҭазыгьы рыҩныҟақәа рахь изыхнымҳәкәа иаанхеит. Ҳазну аамҭазы урҭ рхыԥхьаӡара наӡоит 2000-ҩык рҟынӡа. Дара рыбжьара ирацәоуп зхәыҷқәа зҭаацәа ааныжьны усура ҳәа иаазгьы. Дорога закрыта пока у нас, мы домой не можем вернуться. Скучаем, все там, все хотят, не только я. Спросили русское посольство, там хотели, там одного набрали, спросили свои там знакомства, он говорит, пока закрытое, вот как будет, вам скажем, сказали нам. Аҳәаа анаартыз Аԥсныҟа иааз атәым ҳәынҭқарратә тәылауаа амиграциатә маҵзураҿы ашәҟәы иҭагалоуп. Ргәабзиара гәаҭаны аусура азин шрымоу ала шәҟәыла еиқәыршәоуп, ирзыҟаҵоуп авизақәа. Виза аҿҳәара анҵәаз азин рымоуп, даҽазны иааны еиҭа иарҭоит, виза анарҭо, амедицина рымазар, аамҭа амазар ирысҭоит, мап акәзар, ҿыцны еиҭа иарҭоит анализқәа. Иҟоуп убыс Таџьикистан, Узбекистан, депорт ҳзыҟашәҵа, ҳақәшәышьҭ рҳәоит, излаҳшьҭуеи, арҭ МИД ауп изыӡбо, дара рҳәынҭқарроуп изыӡбаша абри рцашьа, иаанханы иоуп иалаханы, ҭаацәарыла уа саб дычмазаҩуп, дышԥсра доуп, цашьа сҭахуп ҳәа иҵәыуо, ӷьаҵәыӷьаҵәуо иааиуа ыҟоуп абас ҳахҿы. Авиза ацҵара аганахьала уадаҩра ыҟам, аха аамҭала аусура ҳәа иааз рзы рыҩныҟақәа иахьзыхнымҳәуа ипроблема дууп. Ишьақәгылаз аҭагылазаашьа алҵразы Аԥсни Урыстәылеи рыдәныҟақәа рминистррақәа аиҿцәажәарақәа мҩаԥыргоит. Урҭ ирылҵшәаны 59-ҩык Таџьикстан атәылауаа рыҩныҟақәа рахь ихынҳәит, 13-ҩык Киргизиаҟа, 30-ҩык Ермантәыла атәылауаа. Хыхь еиқәаҳаԥхьаӡаз атәылақәа руааԥсыра рызҵаара ахәҭакахьала иӡбазар, Узбекистан атәылауаа рзы ари апроблема макьана ишыҟац иаанхоит. Арҭ амшқәа рзы аиҿцәажәарақәа цоит урҭ рыҩныҟақәа рырхынҳәразы. Аҵыхәтәантәи амшқәа ирылагӡан ҳахәаԥшуазар, адәныҟатәи аусқәа рминистрра ашҟа иаҳзаарышьҭит 400-ҩык инарзынаԥшуа Узбекистан атәылауаа. Урҭ раԥхьаӡа иргыланы рҳәынҭқаррахь ихынҳәырц аҭагылазаашьа рыдаагаларц азы ауп дара рзыҳәаҿы иазгәарҭаз. Адәныҟатәи аусқәа рминистрра, ҳәарада, уи анырра анамҭарц ҳалымшеит, ҭакс ҳара Урыстәылатәи Афедерациа адәныҟатәи аусқәа рминистрра ашҟа ари аҭагылазаашьа знырԥшыз анота наҳашьҭит, Узбекистан атәылауаа ацхыраара рыдаагаларц, иара убас Узбекистан атәыла анапхгара иҟоу аҭагылазаашьа иақәҿыҭны агуманитартә цхыраара рыдыргаларц. Иахьазы 400-ҩык инарзынаԥшуа Узбекистан атәылауаа ироуз апроблема аӡбара иазыԥшуп. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы излаҳарҳәаз ала, жьҭаарамза 1-тәи азбжазы раԥхьатәи агәыԥ Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа иахысраны иҟоуп. Ари агәыԥ иалало зегь раԥхьаӡа иргыланы аҳәсеи зцәа зтәым аҳәсеи ахәыҷқәеи ракәхоит. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа абазақәа рымҩаду агәҭаны акоммуникациатә цәаҳәақәа рыԥсахра инвестпрограмма иарбоуп. Ари амҩаду ала ауаажәларратә транспорт ныҟәоит, аусурақәа ианрылагалак даҽа мҩак ахь ииагахоит. Иаба? Абри азҵаара аӡбара иазкын Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба дызлахәыз ақалақьтә еизараҿы имҩаԥгаз аилацәажәара. Уи иалахәын аҳәынҭавтоинспекциа ахаҭарнакцәагьы. Аҟәа абазаа рымҩаду аҿы акоммуникациатә цәаҳәақәа рыԥсахра инвестпрограммала иарбоуп, урҭ хымз инарзынаԥшуа имҩаԥыслоит. Ари амҩаду аҟны ауаажәларратә транспорт аныҟәара даҽаџьара ииагахароуп. Автобусқәеи амаршруткақәеи ртәы аӡбара мариазар, атроллеибус цәаҳәа аиагара иаарласны иузыӡбом, уи азы ацәаҳәақәа даҽаџьара иҟаҵатәуп. Аҟәа ақалақь атранспорттә департамент аҿы иазырыӡбеит араион ҿыц аџьармыкьа амаршрут ала иныҟәо ауаажәларратә транспорт аидгылара мҩаду ахь ииагазар иаҳа еиӷьуп ҳәа. Лакоба имҩаду аҟынтәи аидгылара мҩаду ала Арӡынба мҩаду аҟынӡа амашьынақәа рныҟәара ганкахьала ауп ишыҟало. Арӡынба имҩаду аҟны араион ҿыц ахь ицо атроллеибусқәа хаҵәилоит арымарахь, нас абазаа рымҩаду аҟны ианнеилак, ԥасатәи амаршрут ала ицалоит. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба иазгәеиҭеит амаршрут ҿыц акыр аус шадырулоз, аҵыхәтәаны ари авариант аҿы ишааиз иаҳа ауаа рзы иманшәалоуп ҳәа иазхәыцны. Об удобстве идёт речь. Уаанӡа абазаа рымҩадуи Аиааира апроспекти рҿы атранспорт иақәтәоз рзы кварталк анаҩс иҟалоит аанкыларҭа уаанӡагьы иахьыҟаз. Егьырҭ рзы иаҳагьы иманшәалахоит, избанзар ақалақь агәҭа иалсны ицалоит. Ауаажәларратә транспорт асхема ҿыцла аныҟәара алагалахоит октиабр иалагӡаны. Абазаа рымҩаду аҿы акоммуникациатә цәаҳәақәа рыԥсахра иаарласны иалагар ауп. Мадина Абганба, Давид Аҩӡба, Аҟәа ақалақь апресс-маҵзура. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа Аԥсуа культуратә хеилакқәа рфедерациа ахантәаҩы Аҭанур Аҟәысба иахьа адышшыларатә шәҟәы ишьҭит ҳџьынџьуаҩ Џьамалиҭин Арӡынба иԥсҭазаара дахьалҵыз инамаданы. Уаҟа иаҳәоит, Џьамалиҭин Арӡынба иҟамзаара Аԥсны жәлар даара ихьааны ирыдыркылеит, хашҭра иқәымкәа наӡаӡа ҳгәаҿы даанхоит. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент гәалсра дула ирыдышшылоит Џьамалиҭин Арӡынба иуацәеи иҭынхацәеи. Жьҭаара 3 ҳтәыла ԥсшьара мшны ирылаҳәоуп. Абри аҩыза ақәҵара рыдыркылеит аминистрцәа реилазаара. Уи инапы аҵаҩит аԥыза-министр Александр Анқәаб. Убри аан иазгәаҭатәуп ачымазара ковид-19 аламырҵәаразы аусҳәарҭақәа рҿы иахәҭоу арыцқьарақәа шазгәаҭоу. Ҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, асабша ашьыжь ақәа леиуеит. Уахыла 18-27, ҽынла 21-26 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 24 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.